Olu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu sasazo kwikomkhulu ye-SABC eAukland Park eRhawutini nazi eziphambili. The minister cannot go establish or disestablish. So you still have to go through the National Commissioner. Umnumzana Bhekicele uxelele ikomiti yeParlamente ephanda ubutshijolo kwenkonzo yesipolisa ukuba umphathi wamapolisa umnumzana Senzo Mchunu kwakumele agqithe kumkomishana wamapolisa phambi kokuba achithe naliphi na igqiza elikhethekileyo lesipolisa. Couldn't arrest him at his workplace. Kuphunywe ingqina lokukhangela uLucky Molefe engumsebenzi wenkampani iTransnet ekutyholwa ukuba wapheka incwadi ngethuba kunikwa isiniki maxabiso ezatyabule i-1.2 million rand kwinkampani i-SK Group. Inkosi Mazole sicaka sithambile ndingaphosisanga amaseko mandikhawule ndiwarhuqa. Uqalile ngalentsanso besakuba ngumphathi wamapolisa uNjengele Bhekicele ukunika ubungqina kwikomiti yesigaba yeParlamente ephanda izityholo ezenziwe ngumkomishana wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi zongenelelo lwezopolitiko, urhwaphilizo nobuqhophololo ngaphakathi kwinkonzo yesipolisa. Umnumzana Cele uxelele le komiti ukuba zimothusile izityholo ezenziwe nguNjengele Mkhwanazi zokuba umphathi wamapolisa kwikhefu umnumzana Senzo Mchunu wachitha igqiza le-PKTT watsho esithi umphathiswa kumele agqithe kumkomishana wamapolisa phambi kokuba achithe naliphi na igqiza elikhethekileyo lamapolisa. Ephawula malunga nezityholo ezenziwe ngumkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi obesakuba ngumphathiswa wamapolisa uNjengele Bhekicele uphawule ukuba zimothusile izityholo zikaMkhwanazi zokuba umphathiswa wamapolisa kwikhefu umnumzana Senzo Mchunu wachitha igqiza lamapolisa elalisungulelwe ukuphanda izenzo zokubulawa kwabantu eziphenjelelwa zezopolitiko. I-PKTT ngamafuphi niyayicelwe ukuba iyokuncedisa igqiza elaliphandulwa phulomthetho cetyiweyo eGauteng kuphando ngokubulawa kwenjineli yaseFerriene Gengu Ahmad Swart. The portion that I did not know was the group of officers that have been sent to assist the investigations in Gauteng. I did not know that, which is not a problem because as a minister, there are operations that you know, there are operations that you don't know. There are those that they can be initiated by the minister because the communities have raised that issue. But the minister cannot go establish or disestablish. So you still have to go through the National Commissioner for establishment and disestablishment. Okacele uxelele le komiti kuba umphathiswa wenkonzo yesipolisa kusafuneka edlule kumkomishinala wamapolisa phambi kokuba achithe okanye asungule igqiza elikhethekileyo lamapolisa. uNjengele Bhekicele ukwaphawule ukuba aliqela amagqiza akhethekileyo kwinkonzo yesipolisa atyabula imali ethe xhaxhe kunaleyo ye-PKTT nesaqhubayo namhlanje. One big operation, quite big, is what is going on in the Western Cape. Initially, it was called Operation Thunder. That started almost on the same time. Masithi icigade eParlamente kule komiti yesikhawu wathetha kuyo umnumzana Cele ngokusithethayo. General, we understand you to be saying a son of a person you have known convened a meeting and did not warn you that he's coming with someone else. And you walked into a meeting and then you found him with Matlala, a face that looked familiar. And you immediately said to this face, "Are you not Cat?" And he was quick to agree that he's Cat. And they came to you that we thought you can help us with the following issues because we think you've got relationship with Kumal. One issue is that I'm being abused or used because I got a tender of 360 million to finance a campaign
of Minister Mkhunu to become either president or a deputy president. I had a meeting with them, Mkhotsi and Mkhunu, and they can only work with me if I don't bring Cele and Zuma into the picture. And then secondly, I was raided illegally. My watch was stolen and the jewelry of my wife. And Sibiya wrote an affidavit for me to sign so that if Khumalo is found guilty in court, he can be disciplined internally. And then that's the way they'll find the quickest way to get rid of Khumalo into the police. And then he realizes then that I'm being used to fight internal police battles. Yes. And as they articulate that, nothing has been offered in exchange for you to intervene or help them. They don't say, as a result of this intervention you're going to make, you'll get this or that. They just came to you as a well-known politician, an elder to this Mpongo's son, and they thought perhaps they can get counseling, advice, and some intervention from you. Am I correct? I believe so. Thank you. With the one, the affidavit, you say Sibiya gave to Kate to sign. I don't know whether it was giving words to Kate, but the affidavit was influenced by Sibiya. Kusenjalo kuphunywa ingqina lokukhangela naphansi kweziqithi uLucky Molefe wayengumsebenzi wenkampani iTransnet ekutyholwa ukuba wapheka incwadi ngethuba kunikwa isiniki maxabiso esatyabula i-1.2 million rand kwinkampani SK Group. Uku kuvele kwiseshoni engapya kwerhaladiya nomdiyadiya yekomishoni kaMadlanga ephanda izityholo zobudladlunge ulwaphulo-mthetho nobutshijelo kwinkonzo yesipolisa nengalo yomthetho ngokubanzi kweli. uLucky Molefe sisizalwane sesityebi sethenda nomtyholwa kwelokubulala kukatiso KT Molefe. Igosa lezobunhlola elichazwa njengo-Witness B livela ekhusini kwikomishoni kaMadlanga nalapho lithe Molefe lo ufihlwe ngapome baleka ukubanjwa. uLucky Molefe oko ebaleka ingalo yomthetho susela ngoDisemba wonyaka ophelileyo kulandela ilinge elaphanzayo lokumpamba apho ahlala khona. We had an intense manhunt after we couldn't arrest him at his workplace, and then we went to all his known address. We couldn't find him. Fortunately, the information kept coming, and we learned that he was being hidden. He was being hidden. There was a deliberate intention for us not to find him. Elingqina lelesibini lezobunhlola kunika ubungqina ekhusini ngelikhusela ubomi nomsebenzi walo. Isaqhuba kambe ikomishoni kaMadlanga neseshoni yayo nelingqina. Isebe lezemfundo eNtshona Koloni lingqinisise ukuba uviwo loluleko luzaqosheliswa emva kokunqunyanyiswa kwabafundi abaliqela ababandakanyeka kwisiganeko sobundlobongela seveke ephele kwisikolo saseMilnerton. Esi siganeko sishicilelwe kwividiyo ethe ndi kumakhasi onxibelelwano sibonisa umfundi exhatshazwa liqela lamakhwenkwe esebenzisa izixhobo eziquka iinduku zomdlalo ihoki. Esi sithwakumbe soshicelelo lwevidiyo sivuse umnyele kumbono Mxesibe ze saqhubela amagunya esikolo samabanga aphezulu saseMilnerton eKapa ekubeni sithabathe amanyathelo ngokuxhaphaxhabisa. Ngokwesithethi sesebe lezemfundo kule ntaba etafile uBronach Hammond abafundi abachaphazelekayo kwesi similo sithenxileyo baye banqunyanyiswa ekuqaleni kwale veki logama kulindeleke iziphumo zenkqubo yoviwo loluleko. Kambe ke uHammond uxelelise ukuba isikolo saseMilnerton sithabathela ingqalelo imimiselo efanelekileyo ukuqala loqulu kubhode ekwakhankanya ukuba amagunya okuguzula umfundi kwaphela ngaphaya kwamasango esikolo alele kwisebe lezemfundo ngokubanzi hayi nje kwisikolo.
lo gama isebe litandalazisela ubala kwakho imoyalo yokungasengeli ithungeni linye kwaphela nempatho gadalala uxhatshazo nobundlobongela kumaziko ezemfundo. The disciplinary process is governed by law. The school needs to have a disciplinary hearing now. They currently gathering evidence. 2 other videos have come to light involving some of the learners in the first video, and that will be placed in the investigation file, which is currently being conducted right now. Further interviews are taking place at the school. The disciplinary hearing will be held. The school governing body will then determine a sanction or a recommendation for expulsion, and then that will go to the head of department to consider in terms of expulsion or not. Ukanti ke kwezinye zeziphakamiso kulunyukiswe abafundi mbombozone zeli ngokuphathelene nokusebenzisa amakhasi onxibelelwano ngendlela enyelisa amalungelo wabanye ngelithi i-internet ayilibali. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Sihlabele mgabane ndaba zethu abafundi bematrika abaxhalabileyo eKimberley bazibandakanye nezigidi zabafundi kwilizwe lonke abachophele iphepha labo lesingesi lesithathu namhlanje. Esinye isikolo sikarhulumente esiphambili kwiphondo sithe sinethemba leziphumo ezinhle kwakhona. Kimberley Girls High School isesona sikolo sineziphumo eziphuma emagqabini kwiphondo laseMntla-Koloni. Kule minyaka imbalwa igqithileyo esi sikolo sinerekhodi elingagungqiyo leziphumo zomyinge ka-100%. Bonke abafundi abali-117 nabachophele imvume kwesi sikolo kulindeleke ukuba baphumelele emagqabini. I feel a bit anxious, I'm not even gonna lie. I feel nervous, but at the same time I'm also excited. I've been waiting for this time to arrive. And for preparations, I used past exam papers from different provinces. I'm feeling a bit nervous and excited, and I do feel prepared for today. Esi sikolo sisebenzisa indlela ezohlukeneyo ukulungisa abafundi. Iphondo lomntla-Koloni liphumelela ngomyinge ka-84.2 ekhulwini kulo nyaka uphelileyo kwaye linethemba lokunyukela ku-90% kulo nyaka. Wish them the best of luck. We ask them and plead with them to remain calm, to be focused, and to use all the tools at their disposal to study and give it their all during this examination. They have been prepared well during the year with many kinds of and strategies of support. Our goal has been, since the beginning of the year, 100% pass rate. That is obviously what we will be working towards. And we really are very excited. We think we have a very good group this year that will be able to achieve the goal that we've set for ourselves. Phepha lokugqibela liza kuxhotshwa ngomhla wama-27 kunyanga kaNovemba. Kulindeleke ukuba iziphumo zemetriki ziphume ngomhla we-12 kwinyanga kaJanuwari kulo nyaka uzayo. Urhulumente waKwaZulu-Natal ujonge ukufumana inkxaso-mali engaphaya kwe-90 billion rand kwinkomfa yezorhwebo notyalo-zimali yonyaka 2025 eqhuba eThekwini ngoku. Le nkomfa yeentsuku ezimbini ibanjelwe eThekwini idibanisa abatyali-zimali abaphambili beli kuquka nabamazwe ngamazwe. Iphondo laKwaZulu-Natal lijongene nenkqubela phambili yophuhliso lwezakhiwo zawo. Iyakhawuleza iba yenye yezona ndawo ezinomtsalane kutyalo-mali zabaphuhlisi. Le nkqubela phambili yophuhliso kwezakhiwo incediswe idolophu yaseThekwini neRichards Bay ngokubeka eliphondo encochoyini. Eliphondo lithi malunga ne-80 yeebhiliyoni zeerandi zotyalo-mali eyathenjiswa ngabatyali-mali kwinkomfa yonyaka ophelileyo nencede kweli phulo, nto leyo ngoku eyenze ukuba umyinge ka-60% wabo bathembisi babesele beqhuba ngophuhliso. This year our target is 90 billion investment. However, we will be happy if we exceed 100 billion. It means as a minimum we are targeting 90 billion and above. And we are hopeful that it will deliver also job opportunities for the people of the province.
Amaphulo okwakha amakhulu aqhubayo sele enze esisixeko sanomtsalane kwaye savula umtyhina kubatyali zimali. Enye yendawo ezichulumancisayo zophuhliso kunxweme olusemantla olwenza umdla kubakhenkethi kuquka nendawo yohambiso lwenkonzo zezempilo, iClub Med Development nedala amathuba amaninzi emisebenzi nokucutha izinga lolwaphulo-mthetho. We pledged 2.2 billion for the Club Med beach development at Tinley Manor, and what that's done, we've so far spent about 1.7 billion. We'll complete the project by June next year. We open on the 4th of July 2026. In the interim, the construction phase, we've had 1,800 people on site as a maximum. We employed about 900 people from the local community, and that's been a massive boost for the economy. Abanye babathathi inxaxheba baphambili kuphuhliso lwezindlu baceba uqala iphulo lokwakha kufutshane naseMhlanga Rocks kumantla eThekwini, iphulo eliyakukhokhelela ekwandiseni imisebenzi kunye nokukhula koqoqosho. When developments like these happen, it means it's positive for the province, because the more developments that happen, that means more tax, that means a stronger tax base. Stronger tax base means a very strong and positive infrastructure budget. Ikhabhinethi yephondo ikwamisele amacandelo okuncedisa abatyali zimali kwisigaba sezicwangciso zokwakha ngokwamaxesha ahlukeneyo naqingqiweyo. Umyezo wezilwanyana kwindaba yetafile eKapa ubhiyozela italente engaqhelekanga yomnye wabalindi bomyezo. UJames Miye unesiphiwo esikhethekileyo ekufundeni nasekutolikeni umkhondo. Ubuchule bakhe bokulandela umkhondo bukhokhelele ekubanjweni konqevu abajolise kubakhenkethi abasebenzisa lo myezo. Uthi esi sisiphiwo esingafundiswa esikolweni koko siphuhliswa ngamava. Imalunga namawaka ngamashumi ehektare iTable Mountain National Park irhangqwe sisixeko seKapa, nto iyenza kube nzima kubagcini beepaki abasemagunyeni naxa baye balumkise ngokhuseleko kubakhenkethi, kunjalo zibakho iziganeko zogebengo nokukhuthuza. Waziwa njengo-JJ kubasebenzi esithi ulwazi lokulandela umkhondo ulufunde kutatakhe, kuye kuphela onesi sakhono eNtshona Koloni. Master tracker fan ba wazi ngokwempilo yomntu, faka wazi uhlobo umuntu aziphatha ngalo xa lapha ehlathini, wazi indlela inyamakazi eziziphatha ngazo, indlela into ezisenza izinto ngakhona. Ikwasisakhono sakhe esancedise kubanjweni kombulali owayiphindelela iTable Mountain ngo-2018, ummi waseZimbabwe uBlessing Veni wagwetya ubomi izihlandlo ezibini ngezityholo ezilishumi eziquka ukubulala, ukukhuthuza nokubetha ngolunya. Akuphelela ngapho. Le ndawo ndifike apha 2003. Ikhona ipitch okuthiwa kunothi upitch apha yayizawuvalwa. I intervene to that ba mandihambe ndiyokujonga into yoba yintoni endingayenza. Immediately phaya ndenze 4 in one day ukubamba abantu in different crime. Kwiminyaka emithandathu akukhange kubekho ziganeko eSilver Mine Park apha sebenza khona. Sijabulile ukuba une skill esinje that we are able to use upper parking and ukwazi ukuthi attrack the animals nabantu who might be committing a crime, so we are very proud, we are blessed ukuba sine skill esifana nalesi. Nabakhenkethi besithi bebonwabile. We had fantastic views, and now we are coming back and try to rest a little bit. Perhaps we take a bath in the reservoir. It was really wonderful, very wonderful. We enjoyed it. Abagcini bezendalo babhiyozelwa minyaka le ngoJulayi ngeWorld Ranger Day ngokuzinikezela kwabo kukhuseleko lwendalo. Thandiswa Mawu, SABC News, Cape Town. Umbengo omthiya ucima umlilo ezilandelayo zingeSiswati ngecala emva kwesihlanu Matshona makube chusi behele.